Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Dios na samuyang Ama, minadulo kami sa imo daraan sa muyang pangangaipo. Tanganing hagado na ilikay kami sa COVID-19 na nagbawi nin mga buhay asin kadakol ang naapektaran. Warasan sa muyaan sa imong grasya, sa mga yaon sa pag-adal kan kabilogan asin ginikanan kaining virus, asin kasabay na helang. Siring man ang paglakop asin pag-ulakit kaini. Antabayi ang mga kamot asin pag-isip kan mga ekspertong mediko na maglingkod sa mga nagehelang, na may matibay na kaaraman siring man pagkaherak, asin ang mga gobyerno asin pribadong mga ahensya na dapat hanapon ang bulong asin solusyon sa epidemyang ini. Ipinapamibinya mo ang gabos sa mga naulakitan, na sinda marahay man tulos, tawan sa muya ang grasya, na maghinguwa para sa karahayan kan gabos, siring man magtabang sa gabos sa nasa kaurasaan. Ini hinahagad niya mo, huli kay Jesucristo ang kagurangnan sa imong aki, nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Santa Maria, tabang sa gabos sa Kristiyano, ipamibi mo kami. San Rafael Arcangel, Ipamibi mo kami. San Roque, Ipamibi mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod. Ipamibi mo kami. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabutan asin nautob ang sa imong kabutan, na atamanon ang kinaaban. Ang kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong masalanggibo, asin ngunyan na mamatean mina, ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, oran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika, mamumuto na Ama, sa imo kami minahaga ding kapatawaran kan sa mong makasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa piligronin mga kalamidad, natural man o kagibuhaning tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo sa kami. ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Dios maray na aga sa indo mga tugang, ngunyan iyo ang ikaanom na Domingo kan pagkabuhay liwat. Ang paggamuot kan Dios dainin pinapalain. Ini ang tema kan sa tong mga babasahon ngunyan na Domingo. Duman sa uring pamanggi ang sabi ni Jesus, magkaminarootan kamo, siring kan pagkamuot ko sa indo. Ang pagkamuot ni Kristo, iyo ang ehemplo, ang pagkamuot na yaon ang pagdusay nin buhay para sa kapwa. Bilang mga Kristiyano, katungdan niyato ang pagkamuot na ini, ipamati asin ihiras sa kapwa. Lugod sa pagpadagos niyato kan sa tong buhay, pasiring sa pagtapos niyato kan panahon kan pagkabuhay liwat. Ang ehemplo ni Kristo sa to, mas maihiras asin darahon sa satong harong asin komunidad. Isabay po niyato sa Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Dolot pasasalamat kan mga minasunod: Mrs. Gloria Resari, Leonor, Donna, Nitz, Jose Pinillos Jr. and family, Lourdes Valencia and family, Angelita Nunez, Apin Alcantara and Calios family, Edmar Balonzo and family, Arnel and Melinda Pamatmat, and Dadet Tianson. Special na intensyon ni Jess, Jaime,
Jaime Bahilio, Mr. and Mrs. Martin and Grace Calios, asin ni J. Ann Saenz. Para man sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag, Paulino and Elisa, Jaime and Eli Felisberta, ni Dadet Yanzuen and family, Poor Souls and Ricardo and Carmen, kan Atento family, para sa gabos sa kalag, kan Caretas family, siring man sa kalag ni Edna, sa kahagadan ni David, asin Caretas family. Froilan ni Rosie B. Azopardo Cantara and family, Ramon, Nelly, Poor Souls, Juan and Gloria, Sylvia and Antonio, Higino, Miriam, Andro Juanito, Pilar and Ruben, kan Azopardo Cantara and family. Seriaco Jr. and All Souls ni Daphne Garcia and family, Roy Randolph ni Babylin Palangka and family, Yumeriano kan Akendi family, Verna kan Belieza family, Charlie May Joseph kan ni Carlo Magno M. Diaz and family, Mary and All Souls kan Esteves family, Romel and All Souls ni Leonor and family, Joselina kan Alfente family, Maria ni Betty A. Liana, Dulce and Jose ni Jonela and Federis family, Victor ni Maribaliktar and family, ni Risa ni Elizabeth Vertusio, Miguel Canlay family, Ferdinand ni Pipita I. Aquino, Romulo Jr., Emma and Romulo Sr. ni kan Enciso family, Jesus, Delia and Apolonio, kan Basanta family, Danilo and Maria, kan Vercasio family, Rodolfo, Henji, Anyano, Gaudensia and All Souls, kan Guades family, Juan and Felomena, Maria Charilin, ni RJ, Nilda and Erineo, ni Doniel Mendivil and family, Salome and Alberto, ni Marina Bahilio, Sonia, ni Ainos Lonyosa, All Souls, kan Apin Alcantara and Calios family, Virgilio, ni Zinaida Caceres, Romulo Jr., ni Carwin, Joventino and Natalia Canlizano family, asin man para sa kalag ni Joshua Kevin Dolot ni R.A. Banwaan ni Diyos ang sa tuya pong selebrasyon, pamamayuhan ni Reverend Father David Thomas Ramoso. Matindog po ang gabos asin sa magtingog sa rabay niya tong awiton and awit sa pagpuon. Makagagaw, kuni kauya sa samuyang tao, kauman na dahi makagale, kung kami sa imo pinapuli. Bunga ni pagtiripon, ni mga magturugang sa imong harong, pagtupod niya mo lugod magrarong, ikandam na kami akoon. Kaugman na daing makagagaw, kung ikauya sa samuyang tao, kaugman na daing makakahali, kung kami sa imo minapuli. Sa tuyang punan, ang banal na misa, sa ngaran ka nama, asing kan aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurang nanta, ang pagkamot kan Dios, asin ang pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Diyos maray na aga sa indo gabos mga tugang. Diyos maray na aga man po, Padre. Naugma kitang tindiripon sa misang ini na kung saan panagos na ipinapamati ni Kristo ang sa iyong presensya, huli sa mga tataramon na sa tumadadangog sa misang ini, lalong-lalo na sa pagtataon niya kasing hawak asin dugo, digdi sa banal na misa.
Nalugod, baku ining Domingong ini, bako sa ng ordinaryong Domingo, kanikaanom na Domingo, sa pagkabuhay liwating kagurangnan, kundi espesyal na ipinagpapangadyi niya to ang gabos na mga ina. Nalugod, bako sa ng pagpasalamat, kundi ipagpangadyi ang mga ina na sa saindang padagos na pagkamuot sa sinong mga aki, padagos rugod sila maging tunay na ehemplo kan tunay na pagdusay kan buhay para sa saindang mga aki. Kaya tanganin na magkanig ko kitang magselebrar kini mga banal na misteryo. Sa tuwing mo nagabos akuon, an sa itong mga nagilibong kasalan, tumang sa mahal na Diyos asin sa kapwa. Asin dunog sa buot, sa bilog tang kapakumbabaan, maghagad kita ning kapatawaran sa mahal na Diyos. Ikaw na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurang nan mayroon ka. Ika na nadigdi sa pag-apod kan mga parakasala. Kristo mayroon ka. Kristo mayroon ka. Ika nagtutukaw sa too kan Ama sa pagsurog sa mo, kagurang nan mayroon ka. Kagurang nan mayroon ka. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagapatawada ang sa mga kasalan, darahon kita gabos sa buhay na ring kasagporan. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa kaitaasan. Asin sa dagang katoninongan sa mga samba pinapamuraway, pinapasalamatan mi ka. Huli ka dakula mong kamurawayan, huli ka dakulang kamurawayan. Kagurang na Diyos sa deng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurang na naking bugtong Heso Kristo, kagurang na Diyos, Kordero ka Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kan ginawan kairaki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kan ginawan akuan sa mo, akuan sa mo.
ikasanan, banal, ikasanan, kagurangnan, ikasanan, urok kalangkaw. Yesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, kamurawayan sa kaitaasan, kamurawayan sa kaitaasan. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, gibuha kaming magselebrar sa maurop na katigayunan kaining mga aldaw ning kaugmahan na samuyang ginigibo sa kaumawan kan kagurangnan na dabuhay liwat tanganing samong binabalikan sa pagrumdom sa gibo danay nyamong rimpuson. Huli kay Jesucristong kagurangnan nyamo sa imong aki, nagayba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Amen. Ang gibo kan mga apostoles, minapahayag kan luway-luway na pagtalubo, kan simbahan poon sa Jerusalem, sagkod sa Roma. Sa babasahon ngunyan, mahihinanyog niya to ang pag-ako sa simbahan, kan enot na hintil na maging Kristiyano. Siya nag-ako man kan balaog kan Espiritu, ini nagpapasabot sa to na ang pagkamuot nin Diyos, mayo nin pinapalain. Enot na babasahon, pagbasa sa mga gibo nin mga apostoles. Dangan si Pedro nagtaram sa inda. Ang katotoohan, nangunyan sa kong natalastas, iyo na ang Diyos, deinin pinapalain, kundi inaako ang si Isay man na may pagkatakot sa Diyos, asi nagigibo nin matanos. Kan si Pedro nagtataram, ang Espiritu Santo huminilig sa gabos na nagdadangog kan tataramon. Nagngalas ang mga Hudiyong Kristiyano na kaiba ni Pedro. Hulita ang balaog ning Espiritu Santo, iwinaras man sa mga pagano. Nagdangog na sinda, nadangog na sinda man nagtataram nin manlain-lain ng mga tataramon, asin sa indang ipinagrorokyaw ang Diyos. Si Pedro nagsabi, igwa daw nin makakasayuma kan tubig nin bunyag sa mga taong ini nangunyan, siring sa to, nag-ako umang kan Espiritu Santo. Kaya si Pedro nagbuot na sinda bunyagan sa ngaran ni Jesucristo. Pakatapos, nakimaherak sinda na magpawalat siya sa laog ni nagkapirang aldaw. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pinahayag nin kagurangnan sa gabos na mga banwaan sa iyang kaligtasan. Pinahayag ni kagurangnan sa gabos ng mga banwan ay sa iyang kaligtasan. Bagong awit, awito nindo sa kagurangnan. Huli tanagibo siya nin mga ngalasan. Nanggana
an sa iyang banal na kapangyarihan. Pinahayag ning kagurangan sa gabos na mga banwaanan sa iyang kaligtasan. Ipinahayag nin kagurangnan an kaligtasan. Ipinahayag niya ang siyang katanosan sa tubang nin mga banwaan. Narumduman ang sa iyang pagkahera sa harong nin Israel. Pinahayag ning kagurangan sa gabos na mga banwaanan sa iyang kaligtasan. Nahiling kan bilog na kinaaban ang kaligtasan nin sa tong Diyos. Maugmang mag-awit sa kagurangnan, gabos na banwaan. Mag-awit kamo sa iyang kaomawan. Pinahayag ning kagurangan sa gabos na mga banwaanan sa iyang kaligtasan. Pinahayag nin kagurangnan sa gabos na mga banwaanan sa iyang kaligtasan. Minamaot niya to gabos ang buhay na makahulugan. Asin ini makukuan niya to kun ang Diyos nag-eerok sa satong buhay. Ikadawang babasahon, pagbasa sa enot na surat ni San Juan. Mga urog na namomuotan, magkaminuotan kita, huli taan pagkamuot, gikan sa Dios, asin taan namomuot, aki nin Dios, asin nakamidbid sa Dios. Ang dai namomuot, dai nakakamidbid sa Dios, huli taan Dios, pagkamuot. Ang pagkamuot nin Dios sa to ay pinahayag, kan ipadaran niya sa kinaban, an sa iyang bugtong na aki, tanganing huli sa iya, magkaigwa kita nin buhay. Iyo ini ang pagkamuot na sinasabi ko, bako ang sa tuyang pagkamuot sa Dios, kundi ang pagkamuot nin Dios sa to, kan ipadaran niya ang sa iyang aki na maging atang na nagpara kan sa tuyang mga kasaalan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matinugpuan gabos sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ulit kay Kristo mga bihag magkakaligtas, mga butaliw at mamumuglat, mga api susurog o tutubusod. Uyan na ang mabalaog na panahon. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa sa Ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamarawayan sa imo kagurangnan.
Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, "An Ama namuot sako, kaya ako man namuot sa indo. Magdanay kamo sa pagkamuot sako. Kun utubo nindo ang sakuyang mga tugon, magdadanay kamo sa pagkamuot sako. Siring na ako nagutob kan mga tugon ni sakuyang Ama, asin nagdadanay ako sa pagkamuot sa iya. Ini sinasabi ko sa indo, tanganing ang sakuyang kaugmahan, maging dalisay, yan sa indo. Asin man, maging dalisay ang sa indong kaugmahan. Iyo ini ang sakuyang tugon, magkaminuotan kamo, siring sa pagkamuot ko sa indo. Daing pagkamuot na mas urog pa kay ni, na idulot nin tawo ang sa iyang buhay, huli sa iyang katuod. Kamo mga katuod ko, kun gibuhon nindo ang tugon ko sa indo. Day ko na kamo pag-aapodo na surugoon, huli ta ang surugoon, day nakakaisi kun ano ang gibo kan sa iyang kagurangnan. Inaapod ko kamo nakatuod, huli ta ipinahayag ko sa indo ang gabos na naaraman ko sa sakuyang Ama. Dahil nindo ako pinili, kamo pinili ko, asin tinugon ko kamo na maglakaw, asin magbunga, bunga na magdadanay. Dangan, itataw sa indo kan Ama, an anuman na hagado nindo sa iya sa ngaran ko. Ang tugon ko sa indo, iyo na magkaminurootan kamo. Marahay na bareta ni sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Mga tugang ninhulita ngunyan, bako sana sinabi ko subago, bako sana kita nagsisilibrar kanikaanom na Domingo sa pagkabuhay liwat ng kagurangnan, kundi espesyal na sa Domingong ini, pinagrurumdum niya to, tinatawan niya tong onra an satuyang mga ina. Kaya sa gabos niya unigi sa simbahan, asin ang gabos na naginanyog sa radyo, asin nagining sa TV, sa tuyang parakpakan, Happy Mother's Day sa gabos niyon. Na mapamasdan ko mga tugang na sa laok kining simbahan, medyo dakol kita ngunyan, mas ngani sa tahaw kining pandemya, padagos na dainanggad nakakalingaw sa mahal na Diyos, kita na kunsaen sa pagselebranta kan Domingong ini, di simbahan, padagos na nakaka-inspirar sa tuwi kabos na maski po papano aramta na ang Diyos pirming kairimahan niya to. Nasa puntong ini mga tugang, gusto kong punan ang sa kong humiliya sa espesyal na aldaw na ini kan Mother's Day. Iguanin sa rong sultirito na gusto niyang magpadara nin burak sa saing ina sa aldaw na kunsaen pinag-oobserbar ang Mother's Day. Ang nangyari kining sultiritong ini, gusto niya na magbakal o magpadara nin burak sa paaginin pagbabakal niya sa sarong flower shop na ipapadara sa harayong lugar. Alagad, pwede man niya kuta na sa nang i-drive ang auto pasisiring sa indang lugar. Pero naisipan niya na isurpresaan sa ina sa paaginin pagbabakal nin burak. Asin mantang nagda-drive siya mga tugang, nakahiling siya kisarong 12-year-old na babae na nag-iibi duman sa gilid. Puminundo siya mga tugang, asin sa pagpundo niya, inapot niya suaki, ngayon nini, nyata ta nag-iibi ka. Ang sabi mismo duman sa iyakan aki, ngaya, sir, gusto ko po ngayang magbakal nin burak para sa sakuyang ina, ninhulit ang ngunyan ngayang aldaw, Mother's Day. Ano nangyari? Ay, tamang-tama ngayon nini, pariyo kita. Sumabay ka na ngay sa kuya, mabakal ngay kita nin burak. Pagbakal mga tugang nin burak, asin padagos na nag-order na nin burak susulterito,
ibinakalma niya ni burak itong 12-year-old na itatao sa iyang ina. Anong nangyari mga tugang? Pakabakal niya, di tinaon niya sa burak. Ang sabi niya duman sa aki, ayon, ano nga na ibakal mo na, so gusto mo, ihatod ta ka na. Gusto mo ngayang ihatod ta ka na. Ang sabi makan aki, sige po ngaya sir, alagad, iagi mo ngaya ako sa sementeryo. Nyata nga ita maduman ka sa sementeryo. Ninhuli ta, ang burak na ini, itatao ko sa sakuyang ina. Anong nangyari mga tugang? Pag apit niya duman sa aki, nahiling niya na so aki, totoo palan na itong ina, gadana. Pero ninhuli ta, Mother's Day, ang ginibukan aki, nagtaos siya ng burak sa iyang ina. Ano ka ng mga tugang? Natanyog, supuso kan solterito. Abo niya na ipadarana duman sa flower shop. Dai so binakal niya, gusto niyang bakalon, asin binakal niya, nag-drive siya pauli. Ang dainan niya pinadara pa mga tugang sa paaginin supigaapod niya itong grab ngunyan o dainan niya pinadeliver, siya mismo ang nag-drive. Ninhuli ta na-realisar niya na kung ang aki na ini, mas ngani gadana su ina, nagpadara pa nin burak sa iyang ina. How much more, nan sa kuyang ina buhay pa, niya tatadai ko tawan nin burak, mismong personal na i-deliver ko during Mother's Day. Mga tugang, inistorya ko ini ninhuli ta sa ngunya ng mga panahon. Kadaklan na beses, gusto ta na igwa kita nin mga nangyayaring mga pinagtitesting kita. Nagkakaigwa kita nin economic crisis. Bako sa na iyan mga tugang ang kalamidad na sa tuya kuminsan na inaatubang man-made or natural. Asin bako sa na iyan mga tugang kuminsan na challenge kita kan mismong sakit na mga sagot ngunyan na ining namamatian ta ang coronavirus. Nagurubagang sinasabi digdi that we all want to have miracles. We all need miracles from God. Gusto tanan ng Diyos makilabot na kung pwede ko ta na he has to put an end to this pandemic. Nainhuli ta daita na kontrolado. Nagurubagang namamatian ta, Lord, you have to intervene. Kaipuhan ta ang milagro. Kaipuhan ta nalugod mapundo na ini. Alagad mga tugang, totoo ang Diyos na padigdi na sa satuya. Alagad, nangyayari na ang mismong trabaho ni mahal na Diyos, ginibo na niya. Alagad ngunyan, it is up to us to continue the work that the Lord has done for us. Kaya ngunyan, kunigwaman kidapat na makakataonin formula, na makakataonin produce it, that the miracle producing formula mga tugang, dahil iba kundi ang mismong sinasabi ng kagurangnan, magkaminrootan kamo, siring kan pagkamuot ko sa saindo. Nagarubagang digdi sa pagselebran niya to kan Mother's Day ngunya na Domingo. Nagaagyat ini sa satuya na bilang sarong ina, na an ina kadakol an sa iyang igwa kitang pwedeng maguno na ehemplo na kung saan an ina tatao na magdusay kan buhay niya sa pagkamuot sa iyang mga aki. Na ang pagkamuot na ini mga tugang sinasabi nga ni kisarong actress, movie actress, na ang sangaran ni Jessica Lang. Ang sabi ni Jessica Lang mga tugang, the natural tendency of a mother is always unselfishness. That when you become a mother, ang sabi niya, na ang pinakatugatog, ang mismong natural na capacity ni sarong ina, iyon na magdudusay siya ang sa iyang buhay, bako nang para sa iya. Ninhulit akan puon na siya naging ina, ang tutok kan sa iyang mundo, bako na sa sadiri, kundi ang tutok kan sa iyang sadiri, kan tutok kan sa iyang mundo, dahil iba kundi ang mga aki. Kaya nga ni, kun ang ina, padagos na nakakataonin, dakulao na pagkamuot sa mga aki, mga tugang, siring kay itong 12-year-old, na mas yanong mangyari, mas gigadana ang ina, magurumdom sa pagkamuot na pinahayag kan sa sarong ina sa iyong mga aki. Kaya garubagang ang mga aki, dahil nanggad nakakalingaw sa mga ina, nyata, mas gigura no kapalpak,
an kuminsan an ina, dai ina ta ina iyan, dai mo iyang pwedeng isan tabi, na an ina igwa kita perminin utang na buot sa seinda. Na maski anong mangyari an ina, perming nagdudusay kan buhay, na maski nga ni anong sabihon mo, uungito na sana kan ina, itatao pa sa mga aki. Iyo ini ang tunay na ang pagiging ina, sinasakripisyoan sa diri niya, bako nang nakatutok sa sadiri. Kaya nga ni mga tugang kunugan sa eskwelahan, pag naghahagad ang aki ning project, na ang aki na ina ko ta na may saray-saray na kwarta for emergency nyata, kunan natatagong kwarta, kunan aki naghahagad ning kwarta, sisenti taon ng priority. Kung minsan bako man sa pang emergency, ang pigigibo kan ina, dahil iba kundi itatao sa aki ang inahagad niya. Garo bagang yaon so mismong pagdusay kan buhay para sa iba. Kaya nga ni digdi mga tugang so sinasabi ning kagurangnan na magkaminuruotan kamo. Totoo, kunugan, cliche, paguna tadain na inay ng aplikado. Kundi mga tugang, have you tried it? Takun minsan mga tugang pag namamatian ta ang pagkamuot, mga tugang, nangyayari iyan na ang pagkamuot kun ini ang pinaka nangyayari sa buhay ta. Greatest miracles in life were fruits of love. Ang mga nangyayaring dakulang milagro sa buhay, nagiging produkto kan pagkamuot. Primero, ang primerong dapat nyatong mahiling digdi, na ang fruit ang pinakadakulang milagro, iyo kung papaano kita pinadakula kan mga magurang. Na kung papaano kita pinadakula kan mga magurang, yun pinakamagayon, pinaka-greatest miracle. Takun halimbawan aki, pinabayaan niyan, he will not survive kung pinapabayaan niyan kan mga magurang. But because of the care and nursing of all the mothers, of all the fathers, ang mga magurang, mga tugang, pinaka-importante, the greatest miracle is when we were able to be taken care of by our parents. Ikadua, na kung minsan ang produkto kan pagkamot dahil iba kundi ang istorya ki mga nagdudusay kan buhay, nagpipiligro kan sa indang buhay, tangan na makaligtas sa iba. Kasudma mga tugang sa CNN, pinagbarita duman sa sarong sa Maryland, igwaning aksidente ning 5 nagburungguan na auto. Asin duman saro sa mga auto, mga tugang ipig-eject so aki duman sa auto, ta mauhulog na duman sa bridge. Mga tugang 30 feet itong mismong langkaw kan maulugan kan aki. Nahulog na so aki. Kan mahiling ni sarong lalaki, anong ginibo niya? Dahil isa nagduwa-duwa, mas ngani surarom kan tubig, nasa 5 piyesa na, 5 feet, mga tugang. Nag-take ding risk itong lalaki, mala ngani na isalbar, so 23-month-old na aki. Nagarubagang iyo ini, nangyayari ang milagro dahil sa mismong pagkamuot din sarong tawo. Kaya bako sa na yan, kadaklan na beses mga tugang ang namamatian ta. Alimbawa ngunyan, sisa hindi natatanyog kan mga nagginigibong community pantry. Sa mismong ginigibo, expressions of sacrifice, expressions of love na iniisip bako sa naso sa diri. May pagmakulog sa iba, kaya natatanyog ang mga puso kan iba na nagtatarao. Nakita palan, pwede man makasurvive na maski puro paano, ninhulit na kita, tatao na mamuot. Na ang pagkamot na ini, dahil man nangyayari ang pagkamot, kung daita, isinasakripisyon sa diri para sa iba. Saan ka nakahiling kipagkamot na pigpaparataguan sa diri? Dahil, the moment that we have gone out of our own selves and always make this life as a service to other people, na ugmaon kita, nakakaugma kita, nakapagtatao kita ng kaugmahan sa iba. Mga tugang ang parokya ta, padangos na nagigibo ka ining pinagagibukan in connection with the Tada Love and Hope Station, na paaging ini community pantry, kadaklan kan mga nagdodonar sa tuya, itinatauta sa mga nagdigdi sa parokya. Nagarumagang nahiling ta, nasasaksihan ta, na ang pagkamuot palan mga tugang, pag iyan naka-impluensya sa iba, it will not only make other people happy, but mismong sunagtatao, nakakaigwa kan tunay na kaugmahan, ninhulita, maski propapano, maski kadikit iyan, kung pigtitiripon ng mga kadikit, nakakataonin
sa kadaklan sa mga tao, napapaugmasin na. Kaya mga tugang, sabi ko nga ni, the greatest miracles in life were fruits of love. Kaya sunod siya sabi ng kagurangnan, no greater love than this, than to lay down one's life for one's friends. Gustong sabihon, na dain na kibang magpaghamot pa, na kung idinudusay, alimbawa, bilang sarong ina, idinudusay ang sarong ina, ang sa ing buhay para sa mga aki, na yumanin ang magiging inspirasyon nilambang saro sa tuya, na kung gusto ta na maging maugmaan buhay, do gusto ta kita na makasunod sa mismong dalan pasiring sa kagurangnan, mabuhay kita susog sa pagkamuot ni mahal na Diyos. Kaya nanidigdi mga tugang, kung ang pagkamuot baga, da ita pa try ta. Na alimbawa, kung kita, ang mismong napapagsaksihan ta, kung kita pala namumuot, ano magiging produkto kay ni? Primero, da iman ki mangyayari na magkaigwan ng reconciliation. Halimbawa, para sa mga nagkukontraryo, enemies cannot be reconciled with our love. Kaya nga ni, primero ang mismong bungakan pagkamuot, iyon na ang mga inimigo, ang mga nagkukontraryo, ang mga nagkakaralaman, nakakaigwa ni reconciliation. Dahil man magkakaigwa ng reconciliation, kung dahil kita tatao na mamuot, dahil kita tatao na magsayumak ang sadiri sa pagkamuot sa iba. Bako sa na iyan mga tugang, ang rason kung nyata takuminsan, ang pamilya burugos, ang rason kung nyata ang pamilya united and loving each other, it is because of love. Na ang mismong paginguwa, taigwa kita ki mga midbid na mga pamilya na maski pro paano intact, magsahirap at sa ginhawa, mag-iirimahan ang pamilya. Nagtatarabangan nyata dahil sa pagkamuot. Kaya nga ni mamuklat kita na ang rason ko niya tatamay mga mag-argom, asinan pamilya, burgos, ninhulita ang lambang saro, nagbibigayan. Asin sa pagbibigayan na mamati aninda ang pagkasararo. Asin bako sa na iyan mga tugang, kunugad, ang mga pobre, asin ang mga nagkagagurutom, natatawan ng atensyon, nyata, because of love. Tadaiman niyan mga tugang, alimbawa, daiman magkakaigwa ng community pantry, kung dahi kitang pagmakulog. Ang rason po niya tata nagkakaigwa kita kansining kining pagtabang sa kapwa, it is because of love. Kaya nga nangyayari, this is the greatest miracle that happens, and miracles do happen every day, kung tatao kita na mamuot. Bako sa na yan mga tugang, na kung minsan namamatian ta, na kung ang blessing, ang resources na nakukuata, itinataot naman sa iba, miracles do happen. Ninhuli ta na nakakanood kita na pag nagluwas kita sa sadiri, ang may mismong sa pagluwas ta sa sadiri, nakakanood kita sa mga sakripisyong ginigibon nato para sa iba, nangyayari ang tugon ni mahal na Diyos na kita magkaminrootan. Asin sinasabi ng kagurang digdi sa Ebanghelyo na kung kita nagkakaminrootan, dahil ki magkukulang sa satuya, dahil nanggad kita, padagos na mamatian ta, na ang kagurangnan, panan, na mismong itinataon niya ang formula, the miracle-producing formula, love one another as I have loved you. Kung ini palan mga tugang, ang pagkamuot na yan, mangingibabaw sa satuya, yaon kunugad mamamatian ta, siring alimawa sa sarong ina. Ang sarong ina, ang mismong nakasentro sa buhay niya, bako na sa sadiri, kundi sa mga aki. The same thing is true with each one of us. When we allow the Lord to welcome the Lord in our life, na kung tatawan ta sa pagkakataon na kita mamuot, mahiling tan tunay na milagro, pagbabago, asin pagkasararo, asin bako sa naiyan, kundi na namamatian ta, na maugmaan buhay ta, kung kita nakakanood, na mamuot para sa iba. So that the very question that we have to ask ourselves is this: when was the last time that we have shown our love for others? Kung halimbawa, ining pagmati tangini, na sa pagmati ta, kaswa rin daw kita nakanood na nagsayuma sa sadiri, tangani na ipagumata ang ibang tao. Tatimaan kaya baliktad, permisa nang nakatutok sa sadiri ta,
and therefore ang ibang tawo da isa sa tuya. Alagad na mamatian ta ang tunay na kaugmahan kung kita nagsasayuma sa sadiri, tangani na magtaunin buhay sa iba, asin iyoy ni ang tunay na pagkamot, ninhuli tayo ni ang dalan na pinaglakawan ning kagurangnan na itinausa sa tuya bilang ehemplo sa buhay ni Lambang Saro. Matindog kita para sa pagbago kan sa tuyang pagtubod, yaon sa screen, kita gabos. Nagtutubod ako sa Dios amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin Kesu Kristo aking bugtong niya kagurangnan ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na ganan, asin ilinubong, huminilig sa mga ganan. Kanikatulungal daw, nabuhay liwat, hali sa mga ganan. Suminakat sa kalagitan, nagtutukaw sa tuokan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa bagukom, sa mga buhay, asin mga ganan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat din naman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mga tugang, ang katuyuhan kan sa tuyong pagkabuhay digdi sa ibabaw nin daga, iyon na kitang mamuot, asin maglingkod sa Dios asin sa kapwa, tanganing makamtanta ang buhay na ring kasagkoran. Ipamibita sa Dios ang mga kaipuhanin sa tuyang kapwa bilang tanda ng pagkamuot. Sa lambang kahaganan, masimbag kita, kagurangnan, tugdoy kaming mamuot, asin maglingkod. Kagurangnan, tukdoy kaming mamuot, asin maglingkod. An mga obispo, asin mga padi, tanganing sinda makapaglingkod, huli sa dalisay na pagkamuot sa Diyos, asin sa kapwa. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, tukdoy kaming mamuot, asin maglingkod. An mga nagkakapotin katungdan sa banwaan, tanganing sinda makapaglingkod, asin makatabang sa gabos, daing inaapi, asin daing pinapalain. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, tukdoy kaming mamuot, asin maglingkod. An gabos na mga magurang, tanganing an sa indang pamilya, magdanay sa tunay na pagkaminootan, asin pagpatarabang-tabang. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, tukdoy kaming mamuot, asin maglingkod. Kita gabos sa nagkatiripon ngunyan sa misang ini, tanganing bilang katuod di Kristo, mautubtaan sa iyang tugon, na kita magkaminurootan. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, tukdoy kaming mamuot, asin maglingkod. Asing ngunyan, sa lipot na panahon, ipambibitaman ang sa masabiring kahagadan, personal intensyon sa misang ini. Diyos amang mamumuton, tinugon kami kan sa imong aki na magkaminrot muutan. Namutan mo kami sa pagkamot na iyan, lugod, mamutan miman ang samuyang kapwa, huli man sa nakikristo na samong kagurangnan. Amen. Amen.
Magpamibi kamo mga tugang, tanganen sa ko, asinan sa indong atang, makumalugod din Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong makamot. Para sa kaumawan asing kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asing kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, umitaas lugod pasiring sa imo, ang samong mga pamibi, kaibakan mga pagdulot nin mga sakripisyo, tanganing kaming nalinigan kan sa imong karahayan, maandam kan samong kan mga sakramento nindakulang kabanalan, huligi Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Iitaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos yung nagkakaligtas na ikakagurangnan, ipagrukyaw sa gabos na panahon, at ang ngani mas mamuraway na iharubay, urog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Sa pagdulot kan sa diring hawak, linubos ang mga daan na sakripisyo sa katunayan kan krus, asin sa pagpaubaya kan sa diri sa saimo para sa samong kaligtasan, nagpamidbid siyang padi, altar asin kordero. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugmaan gabos sa bilog ni kinaman, pati nga ni ang mga langitno na virtudes, asin ang mga angheles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamaruwayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ni mga upo, ang langit asin dagat, panukan sa imo, kamurawayan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Palaranan pinadigdig, sa ngaran kan kagurangnan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Kagurangnan, igananggadan banal, burabod ning gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na Jesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay asin pagpasalamat binaakili, asin itinao sa iyang mga disipulos na aansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainyan sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagwan niya maning kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini. Tanian kalis kan sa kuyang dugo,
kan bago sindanay natipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod, Ang pagkagadan mo kakurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Sagot na ikaw maglatong. Kaya kami na nagurumdom kan sa iyong pagkagadan sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay min buhay asing kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat tabi na pagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nagkikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaaman, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man ginumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan nakuha sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya naki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen ina kan Dios, kaiba ni San Jose na sing esposo, kan mga banal na apostoles sinigabo sa santos, kaiba ni San Rafael Arkanghel na sa tong patron, nakaitupa, nakapagigay sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay ni ring kasangkoran, mag-umaw sin magpamuraway sa imo sirigman, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. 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 Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Panalon ang ngaran mo.
asin patawaron mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muyan. Asinare kami pagdarahas sa sugod, kundi agawa kami sa maraot. Agaw kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Wara sa mga aldaw niya mo an katulinongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kaburisawan, mantang kami nakahalat kan maugmang paglaom masin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulit na sa imo at kahadean, asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, igyan na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan, iwinawanat ko sa indo, an sakong katuninongan, itinatao ko sa indo. Hari pagilingan sa mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Igyan na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahunan, kan mga panahon. Amen. An katulinongan ng kagurangnan, danay namapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinraohan kita nin katuninongan. Peace be with you. With you. Kordero ka Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan ginaban, kairaki kami. Kordero ka Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan ginaban, kairaki kami. Kordero ka Diyos na nagpapara. Mga tugang, uya ang kordero kan Diyos. Uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Uy si Kristo na nagdusay kan buhay niya para sa sato dahil sa pagkamuot. Pala ng kitagabos na inaapod sa pagpakinabang kay ning kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, maumayan. At malugod kita kan hawak kasi dugo ni Kristo, sagot sa buhay na ring kasanporan. Amen. Ang hawak ni Kristo, Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo. Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi, an sa kuyang sadiri, sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na katoliko, sa paagi kan mga kamutin padi, na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya, asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, mahera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, anday katapusan mong tabang. Maut kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing ang sa imong dugo, maglinig. Ang sa imong laman, magpakusog. Asin ang sa imong espiritu, magpabanal sa kuya. Lugoday ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ikanagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa paman sa kaibahan mo. Amen.
so divine, be our strength each day. So we don't tire as we witness to your love and care. To those in greater need, both near and far away, we will lead them back to you, all those who've gone astray. Jesu panis vitae donum Patris, Jesu fons vitae aquae, scibus et potus noster, scibus et potus noster, in itinere ad domus Dei. Maluhod po. Pamibi kay Nuestra Señora de Salvacion para sa simbahan na nagmimisyon. O Virgen Maria, Nuestra Señora de Salvacion, ika na maimbod na aki kan Ama, tabangi ang samong pagingawa na maging maimbod man ng mga disipulos kan sa imong aki. Ika na nagdara kan ilaw sa kinaban, tabangi kaming darahon man ang liwanag ni Kristo sa samong banwaan na nasa kadikluman. Ika na naglimpos sa puso kan mga pasabong kan Espiritu Santo, tabangi kaming maging dayupot ng mga surugoon kan Espiritu sa pagmukna ni Sararoma komunidad din pagtubod. Ibahan mo kami sa paglakbay sa mga proseso kan ikatulong Diocesan Pastoral Assembly ngunya na taon. Darhon mo ang samong mga pamibi sa Ama, tanganing liwanagan ang samong isip sa pagpasalamat sa mga biyayang winawaras niya sa samong buhay, asin pag-ako kan samong mga kakulangan asin kaluyahan. Buksan ang samong puso sa pagdusay kan sa diri para sa misyon ng binaagong pangkabilugan na evangelisasyon, lalo na sa panahon ng pandemya asin bagong normal. Asin palaadon ang samong buot sa mas maigot na paglingkod sa mga komunidad asin pamilya, sa mga dukha asin jóvenes, asin sa gabos na naglalakbay sa dalan pasiring sa kahadean. O Nuestra Señora de Salvacion, inang mapag-ampon, antabayi kami sa misyon, ang samong paglingkod pabungahon. Amen. Mamigbi kita, matinulan ka, boss. O Diyos na makakamhan sa paman, na sa pagkabuhay liwat ni Kristo nag-andam sa samo para sa buhay daling kasagkoran. Padakula sa mo ang mga bunga kan sakramento ni kan Paskwa, asin panua ang samong mga puso kan kusog na nakakaligtas na kakanon uligi Kristo na samong kagurangnan. Amen. May I ask all the mothers to please remain standing. So mga lalaki, so mga bakuman mga ina, magtukaw, asin itatauta, ang bendisyon na ini, kung kita nagdadangog sa radyo, asin nagiling sa TV, asin yaw naging makisumaro kita, ay naimbitaran ta kamo na magtindog, asin gigibon ta ining blessing for all the mothers. Loving God, we thank you for the love of the mothers you have given us, whose love is so precious that it can never be measured, whose patience seems to have no end. With your own gift of life, mothers bore us in the womb and gave us life. They tenderly and patiently cared for the children. Let the example of their faith, love, and sacrifices shine forth. Grant that we, their sons and daughters, may honor them always with a spirit of profound respect and imitate their loving example. And so, O Lord, we fervently ask you to bless these mothers with your own special love and comfort them. Help their loving heart to continue to love and give themselves to others. Strengthen them when they are down. Give them hope when they are discouraged, and keep them always in good health. Most of all, Lord, on this Mother's Day,
Give these mothers the graces they desire and needed the most today. We ask you this in the name of Jesus our Lord, who lives and reigns forever and ever. Amen. Amen. Let's give them a big round of applause. Happy Mother's Day po sa sining ko. Matugang una sa nakapipirang paisi. Mga tugang, ining sa tuwing second collection para po sa panago sa pagmantinir kan sa tuloy kapasidad sa tuwing simbahan. Salamat po sa indong generosity asin tabang. Ang parokya ni San Rafael, padagos po nagpapagirumdum sa sato na sa lambang paglaog ta simbahan, naka-face mask asin face shield. Tabi man na obserbaran ta ini, asin ninahagad man sa indong pagsunod, asin dakulang pagsabot kay ini. Ikatulo, a call for donation. Ang parokya ni San Rafael, nagpuon na po na kan community pantry. Actually, nasa ika-anom na kitang beses na nagkaigwa ka ini sa sabi mga namumutan ng mga tugang para makatabang sa mga tugang na nangangaipo. Dahilan ka ini, nangangapod ang parokya, subuot na magdonar para sa nasabing inisyatibo. Sa mga interesado, pwede po kamo magtaoning cash, bunay, noodles, mga kape, asin tuyo, darahonan sa indong donasyon sa opisina para sa matawan kamuning resibo asin makataunin sa indong panago sa pagpasalamat. Ikaapat, ini po kaya tibad kaya nalilingawan tanan na day kita napapagirumdom kaya mga tugang sa tuwing parokya padagos na inahagad ang kooperasyon kan gabos sa paglinig sa tuwing simbahan. Tunigwa po kamong bit-bit na botelya nin tubig, patos nin dulce, asin ano paman, day tabi ipagwalat ang mga ini sa loob ng simbahan. Siring man maigot na pinagbabawal ang pagkakan o pag-inom nin soft drink sa loob ng simbahan, asin juice or shake, ano paman mantang sa loob ng simbahan. Na ang simbahan nin mahal na Diyos, arong nin pangaji, arong nin kagurangnan, bagong harong nin basurahan. Asin sa latest donors, gusto ko po magpasalamat sa nakaaging simana. Gabos po ini anonymous, day nagpamidbid 5,000 pesos, 3,000 pesos, 2,000 pesos, 1,000 pesos, 900 and 500 pesos. Salamat asin Diyos ang magbalos sa sindo. Matindog kita para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Idupuan payo asin maghagan nin bendisyon. Bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, huli kan solemnidad kan Paskwa ngunyan, asin kairakan kamong surugon sa mga paghipa kan gabos na kasalan. Amen. Asin siyang nagsulit sa saindo sa buhay na ring kasagkoran, huli kan pagkabuhay liwat kan bugtong niyang aki, panuon kamo nin premyo nin buhay na ring kasagkoran. Amen. Asin mantang tapos na ang mga aldaw nin pasyon ning kagurangnan, kamong nagsisiribrar kan mga kaugmahan kan Fiesta Pascual, huli kan sa iya mansanang pagtabang, makaabot na nagrurukyaw ang mga kalag sa fiestang ini na sinisiribrar sa kaugmahan sa paman. Amen. Asin bendisyonan kitagabos nin Diyos na mamumuton asin mayrakon. Anama, asin ang aki, asin Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. We stand before the grand horizon, 500 years of faith, grateful today. We stand to give our mission, totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end, to your mission, Lord. We give our yes. The word the sun rises above the hills. Share the word and serve those who are in need.
the morning star accompany your way. Spread the fire of mission to the Lord. We bear the gift of mission, mercy, compassion, justice, and peace. We stand before the grand horizon, 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission, totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. To your mission, Lord, we give our yes. Good morning and thank you.